Hey guys, welcome back to my channel. I'm Kayla. Today I'm back with another treasure reaction video. Today I will start watching Treasure Map from the first episode. I don't know, my camera might die very soon, so let's just go. I'm excited. Okay, let's go. Hi. Hi. Yeah. 둘, 셋. Hi. Cute. Oh, that is so cute. 자, 오늘 저희 뭐 하나요? 떡볶이 144인분, 김밥 144인분 만들어서 이게 I'm like literally so hungry right now. I wish I could eat right now. Oh, 배에 들어간다고? 썸네일 가서 뽑으려는. oh my god. 대역이 사비로 하는 건가? Oh, does he buy most of the time? You know? Oh, 상의하지 않고 어느 재료씩 사와서 모여서 만들어야 돼. 양배추만 사오면 양배추. 와, wow. 달라질 것 같아. That is hard. 저녁에 미리 짜시면 알잖아. 그래. 이거 안 해. 진짜 믿어요. 다들 믿는 거 알죠? 나 서로 머리도 사용해야 돼요. Don't forget to use your face. Iconic. 김밥에 재료를 사러 왔습니다. 렛츠고 쓰게. 나도 부를래. 나도 밀래. 나도 밀래. They're like brothers. 뭐 하는데 이게? 아 이게 뭔데? 한정식해. 몰라야 돼요. 그래야 맛이 있거든요. 맞습니다. Oh, 줄이구나. 줄이면 도망가요. 일단 도망가고 위에만 보면 다 적혀 있어요. 봐봐라. 여기 없죠? 여기 없어요. 31번 없어요. the smart one in the group. 야 개인당 2개니까 뭐 사면 기억해야 돼. Does he like planning? Because it seems like he knows how to plan. 김도 사지 않을까? 누가 살 것 같아. 아, 오케이. Free samples. So relatable. 삼겹살. Definitely get that. Oh, no, just the free samples. I'm so hungry right now. 일단 이 저쪽 가서 저기부터 온다. 형, 저희가 음료수 먹고 있을게요. 야, 그래. 너네 음료수 보고 있어. 오케이. 일단 저희가 마실 수 있는 음료수랑 음료수를 사야 되거든요. 이것도 두 개 사면 Buy one, get one free. 가자로 또. 보여줘. Good deal. 보여줘. 죄송합니다. 너의 플렉스 보여줘. 이번에 제목이 플렉스이기 때문에 플렉스 해야죠, 저희도. 일단 I thought they were only gonna get two things. 죄송해요, 이걸로 괜찮죠? 이 정도? 그 더 넣어. 그냥 많이 써. 플렉스 해보려. 오케이. 가서. Get the whole stock. 나 이거 한번 해보고 싶었어. Wow. 그냥 사. But like literally the same. 하나, 둘, 셋. The clock is ticking. 지금 약간 프리스타일로 가자. 우리 약간 고민하지 말자. 자일리톨 살래? 자일리톨. What is that? 떡볶이 먹고 나서 생각해야 되니까 아이스크림도 사자. Ice cream. 세제 좋지. 우리 숙소에 세제 없으니까. 근데 지금 한 5분 지난 거 같으니까 라면부터 살까? 라면. 제일 중요하잖아. 약간 멋있게 지나간 차부터 살짝 떨어뜨릴 거야. Oh, 지나면 광고 들어오게 오. 이렇게 깔끔한 척 한번 해줄래? 야, 광고 알지? 이렇게 알지? 형, 김 샀을까요? 야, 떡은 아, 애들 샀겠지. 안 산 애들이 어디 있어? 떡볶이 만드는데. 다 그러지 않을까? 다 그러겠지? 그럼 니네들이 일단 베이직 2개. 우리가 이거 했으니까. 그러면은 갔다 올게. 떡볶이 이거. yeah, can't make tteokbokki without rice cakes. 사오자. I ate tteokbokki a few days ago. 사겠지. I'm craving some right now. 떡. 혹시 치즈떡 혹시 어디? 떡볶이 만들 건데 떡. 아, 여기 떡볶이 떡을 안 Oh no. 알겠습니다. 와, 이거 큰일 났다. 형. Oh no. 떡을 안 판대. 떡 안 팔아요? Oh, 저희 떡볶이 아니라 그냥 볶기 아니야, 볶기? he smiles so cute. 잘 다 보셨나요, 여러분? 메뉴 하나 가겠습니다. 잠깐만. 나 한 통밖에 없지? 소박하지만 Oh, 알뜰하다? 알차요. oh, 기대할게. 어우! wow. 생각 못했다. 김밥 필수템 햄. Wow. 고기. Wow.
마지막인데 이건 절대 예상 못해요. 장담해요. What is that? 이게 뭔가 김밥의 맛을 더 올려줄 부드러운 게 없을까 생각했는데 삼치. 연어. 연어. Wow. Yeah! Yay! They did an amazing job. And I love that how they are getting excited at everything. That's just such like a friend, like bestie friend group energy. 근데 김이 없네. 밥이랑. 설마. Oh no. Bitch. Oh no. 야 박스값 해라. 김밥 되는 거 아니야? 두 번째 하세요. 두 번째. 김밥 재료 중에 필수인 김이다. 당연하죠. Oh, yay! 앞 팀이랑 좀 겹치는 게 있는데요. 저희도 모짜렐라 치즈. Wow, it's okay. 삼겹살. 자 오늘 삼겹살 파티 하셔. What's just a barbecue? I mean, yeah, it's becoming a barbecue. Wow. 그리고 제일 중요한 거 밥. Wow. 지금 왜 그래? 나 대박이야 진짜. 이것도 필수예요? 뭐야? 김치. I ate kimchi kimbap there today as well. Wow. Yay. But how? Like literally, yeah. 어때요? 27에 가면 떡이 있대. Oh, okay. 여기다 여기. Whoa. If they didn't have rice cakes for tteokbokki, that would be kind of like a fail if the store didn't have rice cakes. Yay. 좋아요. 나올 거면 다 나온 거 아니야? Yeah, they literally have everything right now. Also, beverages are needed. 무슨 거 아니야? 아하. Yeah. Party time! I literally love how energetic they are. Yay! More seaweed. 200장 카레. 아 카레 가루 간장 이거. 카레 가루가. 왜 카레 가루 말고 이걸 왜 샀어? 자 숙소로 가져가세요. 숙소 가서 먹으면 되거든. 생필품을 사왔는데. 그 라스트. 나의 초이스야. 새우야? Oh. 근데 우리 떡볶이 김밥 만든 거 맞지? 맞아. 우리 어디 MT 가는 거 아니야? It's okay. That's a lot of servings. It's just tteokbokki kimbap groups. Yay, team energy! You can do it! Yeah! So cute. 자, 조심해라. 아, 살짝 조심해. 기분은 계속 보고 있어. 뜨거, 조심해라. 와. 우리 원래 이렇게 하는 거 맞아? 나이스. 와. 네. Going good? 오, 다 탔어 지금. Oh. That's okay. I think. 우리 엄마가 육수 먼저 넣으라 했어. 우리 엄마가 맞지 엄마? 맞아. 이거 뭐예요? 저거 후레이크야? 이게 육수야. 근데? 잠깐만. 안 뜨거? 그렇게 하는 거 같아요? 티백처럼 하는 건 줄 알았어. 이게 맞나 싶다. 나 진짜 잘 모르겠다. 자신감이에요. I mean, I am really bad at cooking, so I have literally zero idea. Oh, that's a good idea. 나 자신감을 가져. It's okay. 음식 앞에서 무서워하면 뭘 도전할 수 있겠어? Is it good? By the way, I don't like shrimp. Did I tell you this? As a fun fact? Maybe. 지금 이제 시작이야? 이제 소스 넣어. 나 할 수 있어? 나 할 수 있어요? 재영! 저거 믿어. Yes, here you go. 아 뜨거워. 재호가 한 번에 많이 넣어. 이거 맞아 이거? 오. 일단 빨개졌어. 그러니까 나 지금 빨개지는 거 맞추고 있었어. 나. 냄새가 요.
왜요, The 형? smell good? 그렇어요. 자, 봐봐, 일단 빨개졌잖아. 된 거야, 이거. 이거 좋은데. I got tired just like watching them cook. 계란말이 만든 게 아니라 펼쳐야 돼. 동그라미 만들어, 동그라미 그냥. 난 오늘 계란만 이거 풀다가 오늘 끝날 것 같은데. 오늘 진짜 채소가 하나도 없네. Oh no, what happened? 김준규! Oh, 김준규 왜 그러냐고. it's okay. It's okay. 쌈을 했을 거야. Making tteokbokki and kimbap are like really hard, next level. Oh my god. 자기까지 태워달래. 들어오래, 자기까지 들어오래. 태워달래. I actually do wanna try making 이거 them. 말자. 자, 재료 손질 다 했지. 이거 이렇게 이렇게 하는 거야. 오, 잘 된 거 같아. 싹! 싹! 아빠 감 주고. 아빠 감 주고. 테나 싹 넣어주고. 살짝 손 척 해줬다가 몰라. 근데 힘으로 하는 거. 오, 됐다. 됐나니까. Looks delicious. 됐다. This video is making me hungry. Like literally, I'm starving right now. I was already so hungry, but like I'm gonna eat tteokbokki and kimbap. Ah, 맛있게 한번 먹어볼까요? I'm so hungry. 다 먹어야 됩니다. 정말. I think they can do it because the food legit looks so tasty. 진짜? And there's a lot of members, so I think they can do it. Yay! Bon appetit! You worked really hard. Oh my god. 근데 맛있는데? I'm so hungry! Literally. Yes! 우와. 와. 맛있어. 진짜 맛있어. Ah, I wish. 야, 우리가 근데 처음 만든 거 치고 이 정도면은 좋아한 거 아니야? Your first time cooking tteokbokki and kimbap? Wow. 떡이 똑똑하다고. 떡이 돼서. 근데 맛은 진짜 맛있어요. 맵지도 않고 너무 맵지도 않고. 내가 초등학교 2학년. I love the editing, by the way. It's just so simple but so cute. Oh 근데 no! 김밥 맛있지 않아? 김밥에 계란이 제일 맛있지 않아? 김밥 맛있어요. 잘 먹고. 김밥 내가 쌌는데 질기네. He must be a very self-reflective person, right? 먹지는 못했습니다. Whoa, but yeah. 부담금 얼마 내야 돼요? 자, 여러분. But that's a lot of tteokbokki. I actually didn't realize that it was that much until I saw the leftovers. Wow. I mean, I think I might have like exaggerated because I'm so hungry right now. You know, when you're hungry, you're like, oh, I'm gonna finish everything, and then you start eating and you're like, okay, it's enough. 다음 챌린지를 기약하면서 Yeah. 정말 오늘은 You did a great job. Amazing job. I wish one day I can cook like this. 잘 먹었습니다. 맛있게 먹었습니다. ASMR. Don't miss the extra footage. ASMR 여시입니다. Hi. 지금부터 Okay. 떡볶이 먹겠습니다. Thinking sad thoughts. 맞지? 다이아몬드네. Diamonds? Huh? 버석버석같이 맛있어. 김밥을 진짜 잘 샀어요. 지금 한 8분째 먹고 있는데 많이 친해졌어요. 즐거워. ASMR. 아.
so delicious. I'm literally go and eat something right after this video because this video made me so hungry. You're handsome. Very handsome. That's actually so funny. Like the comedian of the group, maybe. I watched the guide, but I still don't know a lot of things about the members, and I still don't know the names very good. So it's like I'm trying to kind of guess their personalities through this treasure map and other shows. And this is just like, I think it was really fun, but I have to be quick and go because I'm like literally so hungry right now. This video made me so hungry. I think I will watch 1 or 2 episodes every week and post it on my YouTube. So don't forget to subscribe and let's watch it together. I think their personalities are like very fun and they're like brothers, like a family. And I'm so excited to watch Treasure Map. It's like way more fun than I imagined because I didn't really know the concept, but this is like so much fun and I'm so glad that you guys recommended me this. Thank you so much. I love y'all. Mwah. If you haven't eaten anything, please eat. If you can, tteokbokki and kimbap are 2 very good options. But today I will be eating chicken, I think. So please eat well. Eat your meals, stay safe, stay healthy. Mwah. I love you. Bye.